Machita namaGrootman no-Aussie. Orlando Pirates news plus noPitso Mosimane. Story on Orlando Pirates star Karim Kimvuidi plus nestory esigrand esithethwe nguPitso Mosimane kwimedia. Kushiyeke kancane kuba Orlando Pirates iluze uKarim Kimvuidi. DRC International 23-year-old attacking midfielder Karim Kimvuidi. Italian siyayazi lo way. Ismoko umjito udlale 8 games qha le season ismoko silapho. Irap usose grand ithi bayise uKarim Kimvuidi ufunwa yiSimba SC iTanzanian Giants. Xa uthela ngeSimba ucinga ntoni? Ucinga ngecoach eSouth African kuthiwa nguFadlu Davids. UFadlu Davids abantu abaninzi bamazi like Orlando Pirates, but kuseUFadlu wayeke Maritzburg United. Maritzburg United iteam Karim Kimvuidi asuka kuyo. Kimvuidi kulapho waphekwa khona umjita. Kulapho waphekwa khona uKimvuidi esuka eCongo waphekwa oqala nguEnsmiddendorp wagqityezelwa nguFadlu Davids. Unyaka engu-2022 Kimvuidi yambhaqa kanjani eMaritzburg ngezazikhathi Kimvuidi una-20. Middendorp coach highly experienced. Xa sithetha high experience sithetha ngomuntu una more than 30 years coach. Lo nto ithetha kuse umntu not just coaching experience but une-network eBhayer. Middendorp une-contacts eGermany. Ii-contacts zakhe zaseGermany zine-contacts all over Europe. Ii-contacts zikaMiddendorp ezine-contacts zazo all over Europe zine-contacts eAfrika. Middendorp naye kusesuka ucoacha eAfrika, coacha eGhana. Napha une-contacts, nene-contacts zakhe zine-contacts. So i-question oba Middendorp bamfumana njani Kimvuidi masiyibhake ngoku. Short cela singalibali usupport i-channel bafethu nje nishaye ulike apha ezantsi okanye nishaye usubscribe. uYouTube akafuna abantu ababukela nje funeka bekhona into oyenzayo bhuti. I-80% abantu bayayincanywa le-channel bayibukela every week but kuse umuntu acofa usubscribe okanye kuse alike. Bekhona uyenzayo bhuti ungabukeli nje cofa nje into zabelungu man watch bafethu. Story kancane uKimvuidi Maritzburg before starting Orlando Pirates. Kimvuidi wafika eMaritzburg ngoJanuary 2022. Umjita waba ne-problem uthola i-work permit for uba kusemangaregistharishwe. Meanwhile kusewabephekwa for 6 months waregistarisa ngoJulayi umjita. Ngezazipini from January to June uyatrainwa uyaphekwa nguMiddendorp. Middendorp wambopha grand uKimvuidi. Kimvuidi if uyambona umjita indlela adlala ngayo umjita highly technical, highly skillful, gifted, comfortable ebholeni, uyayithanda ibhola enyaweni and umjita une-ability yothena yopasa senospanisa kuse amandla wakhe. Ngiyazipini Kimvuidi efika eMaritzburg United ebe-raw kakhulu umjita ehenga too much ebholeni engapasi mara Middendorp wamcoacha umjita for uba kusenoni makwazi uthatha i-decisions ebholeni ba kusejonga ureleasa early okanye uthathe umntu xa ngekho space okanye uthathe umntu xa ngekho pass okanye delay. Middendorp ngelishwa lakhe wahamba kuMaritzburg ne-assistant coach yakhe uFadlu Davids waba head coach. Sabona imilingo ke ngoku, sabona izinto ke ngoku. uFadlu Davids uthola advice kuMiddendorp uba Kimvuidi best position yakhe not udlala esayidini ke-wing, not udlala as number 10 umjita makadlala as number 8 umjita. Kimvuidi udangerous xa ine-space kakho 5-10 meters phambi kwakhe and ispace e-right nase-left nasentral udangerous ngelo hlobo. Not xa umbeka esayidini okanye umbeka as number 10 ispace phaa kulaa position number 10 sincane. Kimvuidi quick and technical and unamandla. So umuntu njalo uGrand ngomfaka number 8 position. Kimvuidi kwiMaritzburg wadlala 30 games wenza 5 assists. Ubonwe apho Orlando Pirates. Orlando Pirates yazi Orlando Pirates iyazithanda i-players ne-potential. Orlando Pirates ayisayini izitars esizihlangene. Ibona i-potential. Ithanda usana i-players between the ages of 20 and 24 ezine-raw talent ability. Bayisejonga umuntu una-ability bayisejonga ibesi-star mara akayibisiso. July 2023 Kimvuidi moved to Orlando Pirates. Wabe ufika njalo ke ngoku kwi-limelight kwi-big time. Wafika Orlando Pirates ke ngoku kwizinto ezinkulu nase-Africa naSouth Africa. I-team ekuthiwa jonga imnyama nge-first. I-Kaizer Chiefs yayijonge iphi, Sundowns yayijonge iphi asiyazi. Ufikile Kimvuidi kwi-Pirates but ke kuseyibhola ayinanyani bafika. In 2 seasons Orlando Pirates Kimvuidi udlale 37 matches qha. In 50% ezo games kangayiqali game. Ithetha ukuthini ngalo report ithi ba kuseyingcosi ayipasanga i-report enjalo. I-reasons zakhona zininzi izizathu. Le player ifitha njani kule ndlela le coach efuna udlala ngayo ibhola. Zeziphi ezinye players apha kule team ezintswembu. And these players zidlala njani ibhola. I-style sazo zinjani. And then le players ifitha njani i-style sayo nezi players. And then sewujonga basejonga zeziphi players ezidlala kule position eyi-1 edlalayo le player. And then status sezi players sinjani apha kule team. And then i-character ne-personality yezi players injani compared to le player. Apha sithetha ngoKimvuidi ne. And then siphinde sithethe i-players edlala iposition yakhe uPatrick Masangwanye noKabelo Dlamini. Niyamazi bafethu uPatrick, niyamazi uPatrick unjani bafethu. And seniyamazi uJose Riveiro ubefila njani ngoPatrick. Patrick Masangwanye yenye iplayer bafethu le hayi player kusengafana ezinye players. Patrick Masangwanye bafethu
Patrick Masangwane uyakudika jo uyakuphambanisa umjidi ba sendipedi nono wenzayo jo emfethu ngawurelease ibhola jo qo Masangwane tune imilingo jo Masangwane belenziwe eqome yo letsotsi intswembu ngeEnglish kuthiwa ya frustrator umjida and say Paris funny enough Paris ayoqha play Paris enza lewe mari seyintswembu Saleng naye vele enziwe izinto nje yakhe sevela dike uSaleng mari sevele tune magic uSaleng qome yo intswembu letsotsi Den Hoto wenza la wena yo uNkotha wenza la wena Jose Riveiro beyazi lo Jose Riveiro coach esejonga understand amajita and sebekwazi ba patient anyamezele la majita and then so yazi Riveiro basejonga le out izovele decide igame izovele decide igame nge-individual brilliance Masangwane wenza la way and then Masangwane phinde benayo ne character ne personality strong umjita la way ethatha kakhulu ebholeni bafit la majita ixesha elininzi bekuse baleni badlala imatch la majita ixesha elininzi ebholeni isikhathi esininzi ayilo wenzeke ebaleni wenzeka ngaphandle etimini ku-meetings ki-dressing room ecampini so abantu fana uMasangwane bayadominata uMasangwane sewuthethana nge-dressing room half time majita lo yenza kubenzima for the players fana Kim Vidi zikwazi ukukhompitha nomuntu ofana noMasangwane uPatrick sewuthandwa nazi fans uPatrick umuntu osekasi ezwe zathethe ebholeni bafethu kuseyipower leyo Masangwane uboyikwa nazi teammates zakhe Orlando Pirates Masangwane sewushaka nabantu so kuselo yathethe bafethu ebholeni leader leya uzima from ukhompithe ne-team leader Jose Riveiro beyazi ba esejonga Masangwane uzokwenza iway uzodika ebaleni mari semjita uzodecide igame 50% matches uDlamini bedlala ku-central midfield but ezinye matches bedlala number 10 which is bekhompitha noMasangwane Kim Vidi ke ngoku bengosithathu ke ngokapho and then what is worse ke ngoku ba esejonga uJose Riveiro Kim Vidi bemfaka kwiposition engayiposition yakhe bemdlalisa ecaleni wide bemdlalisa wide ecaleni umdlalisa ecaleni uyamzuta umjita akwazi ukudlala green akho space pha and then uyaphazanyiswa iline umjita and then asemasidini umjita bekhompitha nabantu kwenzima ukuba mabasusa Mofokeng noNkotha uNkotha uscora igoals Mofokeng hayike Mofokeng zawuthini Mofokeng siyamazi Mofokeng bafethu inja amathambo la light so khange zidume ke ngofuna Kim Vidi khona indaba ze language bafethu bayisejonga lamajita kuseyakhuluma isiTswana nesizulu nesiZulu efondini ebaleni efondini kuseyajonga sometimes umuntu angapasela nopaselwa efondini ezowenzeka bafethu ibhola imdaka ibhola inanyani bafethu so yaba bafethu Kim Vidi khangapase Orlando Pirates ngeke ngo reports ithi yafunwa eTanzania khona umuntu kuseyajonga ojongele situation khona umuntu vele wayijonga situation ya Kim Vidi koma ish light yam ayispaniswa Grand Orlando Pirates bafethu bamdlalisa iposition wrong umjita and kusejonga akalenze ixesha ba icoach emaziyo leyo uFadlu Davids icoach iSimba icoach next season ye CAF Champions League and icoach naye Kim Vidi uyithembile and then enye way khiba bafethu apha Kim Vidi senoba ufuna uvaya and selo way ibalulekile lo way akho grand for basegcine iplayer ngafuna bapha Kim Vidi naye umthembile uFadlu Davids and uFadlu Davids I'm sure xa incokola noKim Vidi ngoku ngaloyo bayisejonga eTanzania bayisemchanam le team say build around wena uzoba i-main man apha bayisezwakala mchana and kusemchana sodlala i-CAF Champions League nesizini apho uzowina izinto mfethu so win league apha eTanzania access winning the cup and kuselewe mchana iza kunceda for bayisejonga ukwazi uphikwa wenza i-debut yakho udlala i-AFCON neCongo and kusephana uzofuna opportunities bayisejonga ungaya Orkant mchana and kuseyiCongo ungaqualify for World Cup and ungaya World Cup apha kiSimba uzodlala zwakala mchana so ezowebe mfethu kusezenza Kim Vidi naye kusefuna uvaya ke isource ethela ngesistori bafethu reliable if ukhona ku Twitter yazi athuthiwa ngokhabazela inje amathambo ye reports umjita usuzilanda zonke ezwe before journalist if ku Twitter funeka sewulandela athuthiwa ngokhabazela bafethu ba nele report sethu Orlando Pirates ngathi kuseyifuna iswap deal iSimba neplayers ezinswembu mos khona iplayer pha Orlando Pirates twice ejonga zokala yona sanika Kim Vidi ubalo nguDennis Kibo play winger aggressive escora igoals ezininzi and create igoals ezininzi and Pirates replace umuntu ofana noGilberto kula foreign sport Orlando Pirates nayo and kusele out Dennis Kibo ine-experience ase-Africa for iSimba last season ikiwe ki-final Confederation Cup so iPirates ibona ivalue kuDennis Kibo basejonga makazwakala Dennis Kibo naye kuthiwa befuna Kaizer Chiefs mara Kaizer Chiefs kangikwazi umthola umjita Pirates ithi Kim Vidi ningamthatha nini-support Dennis Kibo lo ise-developer fit anisho bakuyiseyenzekile lo ise-developer itsho i-reliable source yami then isistory bafite nisifilayo apha nisibonileyo ayi-transfer news mara isistory Pitso Mosimane uJomo Pitso Mosimane usolapha SA bafethu oke in between jobs oko wamkela team yase-Iran i-Esteghlal ngoFebruary xa in between jobs you must do media appearances so Pitso Mosimane sekuyaringa no-Diski Towns bafethu uthetha ngoJomo Sono bayisejonga kaJomo Sono uhlala kufitshane idladla kaPitso Mosimane ikufitshane nedladla kaJomo Sono and bayavizithela namanje bayancokola in the same time uPitso apho uthetha about the late legend uScreamer Chabalala uPitso apho usaluta izimek basejonga zayenza icareer yakhe
if ezimek zange zimnike i-chance adlale uMpitso ngengazange abe ne-career anayo, ngengazange adlala Orkant kuma-Greece, ngengazange abe Bafana International, ngengazange abe coach Supersport United, coach Sundowns, coach Al Ahly, abe best coach ever in Africa with the Champions League title ezi-3, and then the best coach ever in South African football with 5 league titles. Ayikho enye coach awina i-5 league titles apha South Africa. Gordon Nickerson, Kevin Hunt bawina 4 but not 5 njengoPitso Mosimane. No-Ted Dumitru naye wawina 4. So uPitso apha usaluta amaGrootman awumnika i-career ne-life. So apha ndiyamkhotha uPitso bafethu uthi, I always tell Jomo Sono and the late Screamer Chabalala that if it wasn't for you guys, life would have been different for me. They really contributed. They saw the talent. I didn't see nothing. They saw that and they told me that you're gonna be something in football. Come. And now from the township, now I live in the same neighborhood, 3 streets from Jomo. It's beautiful, it's humbling. I visit him, he visits me. And now from the township, now I live in the same neighborhood, 3 streets from Jomo Sono. It's beautiful, it's humbling. I visit him, he visits me. And I never ever want to forget the contribution he has done for me. And when I received my doctorate, he said, can you believe us? He was also there because he has a doctorate. By the way, uPitso wafina nguDr. Pitso Mosimane, noJomo Sono nguDr. Jomo Sono. He said, can you believe us? We didn't study, but here we are being called doctors even though we didn't study. And then bafethu, if I was told Graham, I said, Jonga ivanjani le doctorate, I said, Jonga amachita kusetheni bongodokotela. uPitso Mosimane, Jomo Sono, noPatrice Motsepe naye, plus kusenoKaizer Motaung Junior. Le way xa uphakanyiselwa zi-universities basejonga uyenje amathambo, uyenqwele, uyinqoqonqo. Academically nese i-doctorate uyithola xa ugqibe i-PhD. I-levels zithi ba kusejonga uqale muthi kusewugqibe i-matric grade 12, and then ise-university ugqibe wenze i-diploma, and then wenze i-degree, ingazi kwenze i-masters, and then igqibeleni ke ngoku eyona nqoqonqoko i-PhD. And then ke ngoku uthola i-PhD ke ngoku ungudoctor, basejonga ngudokotela ke ngoku. Noba wenze i-law, noba wenze i-education, uyakwazi uthola i-PhD. And then lo way ngoma 7 to 8 years ufunda. And then ke ngoku i-society uyakwazi kuse-achieve into kwi-society entswembe, and then isejonga uphakanyiselwe i-university basejonga uyenje amathambo, ungudokotela jo, nansi i-PhD siyakunika. Then leyo uyakwazi uyithola ngokangofunde, but kuse xa uyoba yi-master kwi-profession yakho kwenye field yakho. Kwenzeke lo way kuseyokuPitso, and then noJomo Sono, noPatrice Motsepe, plus noKaizer Motaung. And then back to le ethethwa nguPitso wafita apha, sikisi bana niphume kancane nje befuna ucacisa indaba ye-doctorate. And then uPitso uthi, to say that academics have given us the support and the respect in the game that we're doing, hence I can never be out of the schools because the academics have supported me. Elingale bali support channel bafika ngenze ushaye ulike okanye ifeqa udibane channel, ungalahli ngophosozi wezigrand, ushaye usubscribe apha ezantsi. uYouTube ne-internet zinto ezenzekayo, wadibane wegrand ngaphinde uyibone. So ungalahli, cofa subscribe. Mocha bafethu.